Atu kan van phaknak khua hi Hmunhalh khua a si. Hmunhalh khua hi Thantlang peng chungah a ummi khua pakhat a si. Bual ram chungah a ummi khua a si. Atu hi lo rian an ṭuan cuahmah lio a si. A voikhatnak lo an thlawh liopi a si. I an lo lei zongah kan va kal lai. Cun an khuachung ah kan i chawk lai i Hmunhalh khua thil sining pawl le Hmunhalh khua a nuamh ning pawl kan va tlawng hna lai. Cun an sianginn le an biakinn te pawl zong ah kan va leng hna lai. Cun Hmunhalh khua tuanbia le Hmunhalh Khrihfa an rak cannak pawl zong an khua upa he biaruahnak zong kan van nei lai. Hmunhalh ai thawhkehnak a hram bik cu Banhawh tlang lei khuaruam kan ti le cu khuaruam ahcun hlan ah hin Ṭhuangfiang khua an rak ti. Cu Ṭhuangfiang khua cun tlawmpal um law Khuangcawi khuaruam an ti le cu Khuangcawi khuaruam ah a rak ummi cu Halkha in Sangpachung That Cin nih Tisi nu sinah Kim Dun a hrinmi a nu nih cun khi teng ram kha rak si ko le khi teng pawl kha nichuah lei ah atu tikir timi hin an kal i Kim Dun nu nih cun Kim Dun kha khua nei ve seh ti saduhthahnak in a bahra kan tuhmi a za rih lo a hnu ah kan hong te ko la kan i fuh te ko hna la tiah khan a ti hna i mah cucun inn 15 inn 20 te kha an tang i cucun khua a van i ser. Cu khua cun atu kan umnak Zur khua timi hin an van i ṭhial. Hi Zur khua hin nungak ṭhaṭha tlangval ṭhaṭha atu an tuah kua hrawng an um. Kikawng siapi ti bantuk zong kha a um ko nain a taktak ah an ṭhangcho kho lo la kan khua hi khualubi a si an ti ruangah chaklei khua an kai. Chaklei khua ah an kai i cu chaklei khua bak cun Kim Dun nih khuachum a hrin i khuachum fa ah Ngunkung a si. Ngunkung nih Ngunkung a farnu cu Nithluai a si le Vombuk Za Thang nih an ṭhit le Uk Mang le a far le Rencin te hna pawl khi an si. Le cucu caan pheu in ka sal ah le khuathlang lei ka tu ka fa le vialte nih van hmu hna seh ti le chaklei khua an rak kai. Le makhakha khua khan a zei ti si hmanh a ti a har. Lothlawh thingphorhnak zongah a cho i tlunpi a si ti si le hika khua atu kan umnak khua hi thongkhat zakua 73 in an van i ṭhial le 75 ahcun an van i ṭhial dih. E nihin ahhin hmunhalh hi khuacaan ṭhiat ruangah ralzaam he inn 90 kan si a minung in 500 kan pha luklak. Cucu kan khua umtuning a si ti kha van chim ka duh. Hmunhalh an lo chung sem he. Hmunhalh an lo ah kan kal tu lai. Mah khi ka zong khi thlam si ko lo mi ma khi. Ka khi thlam si khi. An um rua lo an nih hi. Pa ci cang, pa ci cang, pa ci. Ha, Laithlam. He, ni tappi kan tuah ti si lai cu. Cunglei hi sirplin si. He, thlanglei khi. Khi lo an thlo le ni din ko khi si. Mah pei an cin hi. Cam lakah. Atu hi a voi zeizah nan thlawhnak dah si? Voi khatnak. Voi khatnak. Voi zeizah tiang thla thlawh si? Voi thum a thlo mi an um, voi li thlo mi zong an um ve. An ruang cio ve lo. Be ṭhet le ṭhet lo, be thawh ṭhet le ṭhet lo ko. Voi thum thlo mi zong an um. Voi li thlo mi zong. Voi li thlo. A dan tlangpi deuh cu voi thum deuh hi si. Atu hi te zei facang thla nan cin mi hi? Mi hi Zongam. Zongam me? Zongam. Zongam. Facang vui te a chuak ma? Chuak. Oh, mi ci chuak cun mi ci a voi kan va zun hnu i kan pho ah khin songkhai khat ah khin songkhai hnia songkhai khat chuak facang chuak ngai. Oh, facang chuak. Na te facang be tu hak. Ei tik ah khan hak. Hak. A mum khi a pum deuh oh, pum khi si oh. Oh. Sireng sireng. Le buak tlak in te nang khua zei facang dan cin cem ma cu zo ngam cu mon cin ko. Zei amin kha vambai le fang ci an lak mi khi si. Khat cu. Oh. Amin an thei lo le vambai fang ci in ti to ko ti ko le. Vambai an lak mi si le vambai tia au hau. Kon cu te sireng. Sima bantuk pawl ke fangci a latu min hna he bun an hmang ton le te. Pakhar nih lak ahcun pakhar fang tinak an ti Khat tawn. zong cu khua dak si fangci in lak le paci in ti. Paci. A foi zang ngai te. Paci ti. Kan khua dong hi dong thum hrawng a cing mi num. Paci cu ma. Sireng. Kum khat ei nan hmu kho maw? Kum khat ei a hmu min um hmu lo min aa ruang cio lo. Aa ruang cio lo a. Kum khat hmu kum khat tuan mi kum khat tuan i kum khat ei hmu hi har ngai. Har ngai te. O kau deuh tu ah khan cun hmu deuh bi deuh tu le tlawm deuh lak si ko. Si kau deuh tu ah le a thlawh kha foi hoi lo cu te. Mi hi tin hi hmun na tuah le nanmah nupa lawng a thlomi nan si te. Oh. Le ni zeizah thla nan thlawh la? Ni a zarh hnih te cu thlawh ngai ko lai. Zarh hnih atu lawng bak hin nan ot si te. Oh. Zarh hnih hrawng nan thlawh le le ma cu zarh hnih nan thlawh hnu ah zeitik ah thla zeitik hrawng ah dah thlawh a cut ṭhan ti la? Kan si zeitik hrawng ti khi si a lo lo bel in zoh i san deuh ah khan cun thlawh ṭhan lamang si ko. Lai lei rianṭuan zong he a chel ahcun a nuam pah ve ko te. Ṭuan lo nak sa cun. Ṭuan lo nak cun. Hlawhfa nak cun a nuam deuh kan ti lo ma. Mah nih lo kan neih mi si tikah khan kan duh le kan i din. Kan duh le kan ṭuan. Kha ti kha nuamhnak si ve. Si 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 cun a theipar zun van zat tik hrawng ah khin cun a nuam chinchin la cu te. Nuam. Kha kan chin nuam ngai. Zu te pawl hnai te phelkalh te pawl nan tum Tun ko. Tun ve ko te. A tam pah ma nan ram chung he. Tam ko. Tam. Thiam mi nih khin cun zing khat ah hin 40 50 zakhat o mi zong an um. Zakhat eh. A ce tam tuk pen o cu te. Ma cu ka zeizah thlan chia. Zahnih hnan chia ve. Zathum na. Tam cu tam ve. Ma cu zingka bak in an chiah hau la cu te. Zingka bak in an chiah zanlei. Zanlei tiang bak. Vin lei khi cu rang rang ngai ko. Vin lei khi cu. Vin lei khi cu o mi po hei lak ke o lo mi khi cu. Matining te khan put than di ko. O lo mi zong kha dong te an phoi di than le thaizing ah. Tut than. Sineng a phekal tut hna van zat hrawng ah cun dong ngai te la cu te. Lam nai te si phone le nuam ngai ti la. Si kawm te nan cing pah maw tu he? Kawm kum khui kawm talo ngai ngai tla mim lo le hi dong hi thum hrawng ka thlang lei long long tlawm ti tu le si. E kawm hmun hi a dang tein um an tlak ve tinak te hi facang lak ah hin tu lem lo. Duh mi ci ti ti lak ti ti hin an tu ve. Sireng sireng. Kai ci ka tu lo. Ka mi lo kom kung tang sang thau hua lo le. Oh. Si a na lo thlo lio pi ah. Kan lo voi hnawh le ti he van cham na hau men la. Din pas ko. Mah hihi an sianginn si. Tanghra tiang um. Hika hin sianginn tangkua tanghra van awng law zeitindah zei bantuk dah nai timh timhmi hna na nei ma? Bible siang kai. Bible siang na kai la? Ah, kha kut van beng tau seh. Ah. Atu hi siangngakchia zeizah thla nan si? Siangngakchia hi 146 kan si. KG in tanghra tiang. Oh, KG in tanghra tiang. Si okay. Tanghra hi te zeitik in dah nan rak dir? Tanghra hi tukum cacawn kum 2024 25 hi kan voikhat dirhnak si ko. Oh, an tam pah maw? Tanghra hi panga an si. Panga. Oh, Hmunhalh khuami lawng. Hmunhalh khuami lawng te an si aw. Pawngkam ah hin tanghra cu an ngeih cio tikah khan khuaching chan cu an um lem lo. Mah khua lawng si ko. Sirem sirem. Le atu hi te cawng sia siamah ka ti ko la. Cachimtu hi ka zeizah thla nan si? Cachimtu hi kan zate pahlei hnih kan si le keimah zong hi ka lut ve ko. Keimah zong telh chih in pahlei hnih kan si. Khuadang khuadang hmundang ummi nan lakmi hna te um maw? Khuadang hmundang ummi kan la hna lo. Atu lio cu kan theih bantukin te Thantlang ralzam hei ti le Hakha ralzam ti bantuk tete kha mah khuami kha an si hna le kha chung khan kanmah le kanmah te kan kai kho ko. Oh, si le ma ṭha tuk ne. Le hika Khuachung mi nih ti ko selaw hi nan thlahlawh kong ah hin teh zeitindah an in tawlrel pi hna nan Khuachung mi nih hin nu le pa nih hin an i zuam ve le atu ahcun kan theih cio bantukin ti khuachung thazaang ngaingai cun tlamtling cun a si kho thlu lo natein nu le pa zong hi an i tel ve ko. Chinland Council lei nih hin cun bawmhnak cu tu tiang ahcun a um rih lo. Cauk hi kanmah khuami ramthumnak ummi hna nih an van kan bawmh. Private in mu. Cun Rangoon ummi kan pa hna nih an van kan bawmh ti bantuk. Cun Ṭhipek zong nih an kan bawmh. Cun Sep zong nih an kan bawmh. Checkbook hi cu khatikhan a lenglei bawmhnak kha hong si khawh deuh lo ca khan nikum dirhmun in kan chim si ahcun kanmah private tein Hakha kan a cah le mah khan checkbook kha cu khan kan cawlcang le tukum tu hi cu kanmah Bual area cawlcanghnak in Thantlang Myone cawlcanghnak in cauk kha ṭawan kan lak ko la an ti caah khan mata khan a duhmi paoh nih khan kan a cah le checkbook cu khan kan tawlrel. Oh, si ah nan ṭhawng ngai chi te te. Oh, Pathian nih a kan dawt le nu le pa thinlung ah hin an fale cu hmailei ruahchannak an umnak bik si caah cun ti. Fale caah hin cun an i zuam ngai ko an ti khawh tawk cun. Oh, si hrim si hrim. Kan sianginn hi a hong chia hru hrim ko. Nikum ah khan veilo ummi US ummi nih hin adi hna hi kanmah khua nih kan tuahmi si lo cu adi camphio hna hi US ummi kan fapa nih van kan cawk piak. A vam le a chung thing camphio hrih hei ti bantuk tung ti bantuk he khuami te nih kanmah te nih kan i tuahmi si le khua thazaang in khua thazaang in adi hi ramleng bawmhnak a tang paoh hi khua thazaang a si le tukum zong he van sersiam kan duh ngai rih na tein kan van tlamtlinh kho rih lo. Fur van tla la le fur a tlak ahcun tilu he hna kan kai caan zong um. Si hrim a na hmunhelh he nan fel bak fimcawnnak lei ah tha nan rak pek ngai le se tha tuk hringhran. Fanu le fapa fimcawnnak cu nu le pa thinlung ah cun um lo awk cu ṭha lo le ti. An neihchun te hlawhfa chom tein a herhmi tete sianginn caah timi bawlphen cafung tiang zong hlawhfa chom te zong nu le pa nih an damh khan ko. Sirem sirem ah kan i lawm tuk ne. Ca sunglawi na kan pek le. Kanmah zong kan i lawm tuk ve. Atu i ka van phaknak biakinn hi Free Methodist a si. Free Methodist hmunhalh biakinn a si. Ka lung a tling ngaingaimi pakhat cu hika hin phawhdung an chiahpiakmi te hi a si. I kannih Khrihfa hi Pathian bia lawng si loin Pathian thangṭhatnak timi hla in Pathian thangṭhat nih kannih Khrihfa cu biapi taktakmi a si. Free Methodist hi a ṭha bak ka timi cu ka hin phawhdung pawl an van chiah piak dih i mi hi kan aw hi minung kan aw hi direction a nei i chiamphut in mei kan chem tik zongah khin kan thaw kha a kalnak te direction timi te kha um a kalnak a lam te kha um i bia kan chim tikah khan Kan aw kha a va kal le vam ah khan a va suk. A va suk le maw cu vampi cu tihin a dirmi a si caah khan a va suk le a rak kir ṭhan. Aw kha a rak kir ṭhanmi aw kha kan hna nih van theih ṭhan tikah khan a tlerh cang. Mah kha a tlerhmi kha mit tiah an auh Mirang nih cun. Mah mit a tam tuk tikah khan cun a tlerhmi pehṭintan timi a tam tuk tikah khan cun a ngaitu kan caah khan an a ngaih kha a nuam ti lo. Hin phawhdung an van chiahpiakmi hi arti arti chiahnak case bantuk te lawng te khi a si. Ima cucu studio zong an hmanmi pawl a si. Ima cucu bia kan vun chim hla kan vun sak i kan aw a kalmi kha khika khin a va lut tikah khan a kir ṭhan ti lo kan aw kha i peh ṭintan timi kha um ti lo khika nih khan zei ka ti la peh ṭintan kha a chuahter kho ti lo cu tikah cun kan aw pawl kha a ngaih kha a nuam a ngaitu kan caah khan i biakinn sak zongah hin engineering lawng si loin studio lei i a thiam taktakmi pakhat kha i sawm chih i i roih in biakinn design pawl zong he suai kho usih law a ṭha tuk dingmi si. Atu ah Free Methodist hmunhalh nih an van tuahmi hi hmundang biakinn ah hin cun ka hmu rih lo um zong um kho mi si. I mah hi ti ding bak in tuah ding bak a si tiah ka ruah ve. Kan Lairam chungah hin khuate kip nih hin tuanbia kan rak nei cio dih hna. Cu kan tuanbia pawl hna le kan Lairam chung i fing le tlang kan horkuang thuk hna le kan tiva dawh vialte hna cu vawleicung hmunkip ramkip a ummi miphun kip nih an hmuh khawh ve le an theih ve khawh nak lai dingah The Chin Post TV nih documentary pakhat bantukin chiah i phawtzamh kan i tim. Cucaah cun The Chin Post TV hi YouTube ah like le subscribe in thazaang rak kan pe ve u law Facebook ah Hope Production tiah kan ser i cu zong ah cun follow le like in thazaang rak kan pe ve u tiah kan sawm hna.